Ruhanga Taata ou ntaaha naishaba, nakweshengyereza, ngirira embabazi omushaija wangye omwiheyo omu kihome. Yaaheza kutyamuka omu ka ye. Ninkuraganisa ngu ndyakukorera emyaka yangye yoona. Atwegyesize tutakahugira omu tauni ngu tugyende tuze kuhinga n'omu byaro tuteyo emisiri reero ngu ku byakuba byanankire nanka egi yanda kugaruka tuzeyo tubone twaza. Hatiiya batwegyesize tuze kuhinga omwani, wakuhinga omwani nogyera ekina. Taata, taata. Baamukoma. Baagira ki? Ari omu kihome. Oha? Omushaija wangye. Rubaroga? Ego. Baamukomera ki? Akatweka omwana w'eishomero. Mbwenu omwana ogwo ku abaire naazaara yaafa. Yaagira ki? Yaafa. Ku abaire naazaara wenka yaakaba. Haya. Abazaire b'omwana ogwo baakiriza omushaija wangye baamuta omu kihome. Eshaaha egi ari omu kihome, niyo ndikuruga, niyo nsiibire. Naazayo naayeshengyereza. Baarema beitu nabaasirwa ki? Naarugaho manya amaisho ganzooka. Naazooka naarugaho naakiika omukazi nyina omwana ogwo owaafa. Twazooka enyima y'ebihome. Naamuteekyerereza ebyangye byona ku naaba nimpendera. Nti, Mbwenu nti naiwe ori omukazi mugyenzi wangye, oine omushaija noobimanya. Ngirira embabazi, omushaija wangye omwiheyo omu kihome. Ku yaaza kungambira ati, Mukaruborooga, ati, Mpeereza miriyoni makumyagwa. Miriyoni zinga? Miriyoni makumyataano. Haya. Taata we otariho. Puresha obu zitanteera eriizooba tizirinteera n'obundi, kandi tizirimbaasa omu mazima. Kuba naashoberwa, naayebuuza nkaanye miriyoni makumyataano nziihe hi? Naashotooka mporampora ntyo naaza omu biina byaitu ebi eby'abakazi, naateekyerereza abakazi bagyenzi bangye. Baagabwa bataineho sente baarundaana aho emitwaro makumyabiri baagimpa. Omutima nguguze ekibanja. Ekyanyu. Ego. Hoona naahaguza omu mazima. Kandi hoona naatsigaho enju y'egi. Enju yonka. Enju yonka ei turikuraaramu. Ahandi naahaguza. Bampeereza miriyoni ikumi. Eshaaha egi nyine miriyoni ikumi n'emitwaro makumyabiri. Omukazi naayetenga miriyoni makumyataano. Naaza kutuurayo omushaija wangye nibamwongyerayo omu kooti. Ebyahika omu kooti nimba ntakibibaasa. Hati ekyandeeta aha taata, naakweshengyereza ndondera sente. Omushaija wangye arugyeyo omu kihome. Baakushaba miriyoni makumyataano reero waija aha. Hati taata omu mazima nooyenda ngu nkore ki? Ku ndiyo naakora eki naanimbaasa nkaanye. Mwana wangye, mwana wangye, hati ahu twahika akagwe kaatugwera. Kaatugwera omu mazima kandi ogwakangahi. Kandi ekizibu hati hatihaine oraatuyambe ka hati nyamwawe we. Noreeba eki naareeba? Haa mwana wangye, ekibanja eki eki nyine, naiwe oineho omugabo. Mbwenu naaza kukwata omugabo ogwe nguguze tugyende tumwihe omu kihome. Omugabo ogwangye guguze buzima tinyine nshonga nakyo taata. Guguze kwonka omushaija wangye arugyeyo omu kihome. Nyowe naaguma ntiinire n'okukugambira nimmanya ngu torikwikiriza. Hati shi naatakuyamba endusho, hati ondiijo araakuyambe n'oha? Yebare, yebare taata. Yebare omu mazima. Hati ekyo ka nkiguze, nakyo omanye ngu kyafa. Ngaaha reka kugira ngu kyafa ahabw'okuba eshaaha yoona ninteekwa kukigaruraho. Iwe na baro, ai nga Mukama. Nyowe ninyetenga ngu Ruhanga yaari omuhwezi wangye. Omushaija wangye akatyamuka omu ka ye akarugayo omu kihome. Niinyenda ngu nshore nze Mpanga. Hoona taata ahi ndikuza kurugirayo obu? Esente ezi ndikwihayo nizibura kugaruraho ekibanja ekyo? Waayenda ngu oze omu bajungu? Ego. Eeh! Hati kyamanyisa naaza kuronda esente eziriiha ebara omu kihome, ngaruke ndonde n'esente eziraamutware aheeru. Yebare! Ahabw'okuba nazo zonka tiziine. Eeh! Haza kwonka Otakaareeba ngu baro niho agwisize akagwe, okateekateeka ngu niwe w'okubanza nainga niwe owa muheru. Ku akuba yaarugire omu kihome, okenda ngu omurye aha mutwe ngu atakaagamba, ogume noomanya ngu n'omushaija omu ka ye. Waahurira? Nambwenu waaza kuza aheeru, obanze waamushaba orusa. Ku araikirize, ogyende. Ku araayange, ogume aho. Kandi okuronda esente ntashanga bamuhikize oruzira ninga bamutaire aha kabaho. Ngaaha akabaho takuza kukahikaho omu iziina erya Yesu. Ruhanga Taata ou ntaaha neeshaba, nakweshengyereza, ngirira embabazi omushaija wangye omuheyo omu kihome. Yaaheza kutyamuka omu ka ye. Ninkuraganisa ngu ndyakukorera emyaka yangye yoona, emyaka yangye yoona, kwonka ongirire embabazi omushaija wangye omuheyo omu kihome. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani, nooza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, nooza kukakasa ngu nyine amaani.